pendapat Ogek tentang Rafa'i Sanggar Seni Seuleukak? Nyoe menurut lôn, Rafa'i Seuleukak na. Apakah harus wajib dikembangkan? Harus, harus. Memang wajib dikembangkan. Karena apa kono? Anaknya kesenian Aceh. Kesenian, kesenian nyoe wajib jinoe tanyoe takembangkan peulom jinoe di Indonesia nyoe, kesenian nyoe. Ureueng nyang mengembangkan kesenian nyoe ka beuko. Beuko, beucuk, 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 beucuk. Peulom aneuk-aneuk muda tanggong lagèe awak nyoe. Ka ikot jih modern nah. Karena ka teumeu pengaruh ngon budaya modern, budaya luwa, budaya Eropa. Jadi, tuwoe keu budaya tok, tuwoe keu budaya nyang geutinggai oleh nenek moyang tanyoe. Contoh nyang seni budaya bunoe. Jadi, na deungon na sanggar seni Rafa'i Seuleukak nyoe, contoh peuleumah keunan bahwa aneuk muda nyang mantong bujang-bujang geupeumaju, Geupeudeb balek. Udeb balek seni budaya indatu awai, ya. Jadi harus tadukung, harus tasupport. Tengok bèk tadukung deungon cara tapeugah mantong. Oh, jika memang tadi awak nyoe peue peureulèe, jika bisa tabantu, tabantu. Lagèe nyan. Cuma lôn saran lôn adak jeuet. Bèk vakum bak saboh peugèt saboh lagu, vakum meuthon peugèt saboh duek bèk. Jadi, peuteubiet ju, peuteubiet ju karya awak nyoe, peuteubiet ju, peuteubiet ju, peuteubiet ju. Karena suatu saat nyan, atas usaha awak nyoe nyan, na apresiasi untuk Insya Allah, na hasil. Hana tinggal tangkai. Na hasil. Hana ugoe. Hana ugoe. Jinoe, peue nyang tapeubuet jinoe hana ugoe, na hasil. Kiban lé hasil jih usaha tanyoe nyoe hana meunipu. Hana meunipu droe tanyoe keudroe, hana tipu tanyoe. Teutap na hasil di balik usaha nyang ka tapeugöt, teutap na hasil. Cuman nyang keunan beukompak. Karena awak nyoe ramé kan. Saboh kompak. Bèk na untuk meuteulitih ngon-ngon, tinyoe ka. Nyan lam teulitih langsung lah peugah lah. Tapeugah, tapeugèt. Beu kompak. Nan karya seni jih meunoe ciptakan ju saboh-saboh, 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 teubiet laju. Habéh hana jan ada jeuet takheun, bèk jan habéh saboh dah teubiet, bak na saboh teuk laju cadangan. Model album. Lagèe nyan. Jadi bisa takembangkan. Tengok jika boleh talakèe bantuan, tengok talakèe bantuan bak pusat. Bak pusat. Ha, na jalan tacok bantuan nyoe. Karena bukon, karena nyoe nyang takembangkan nyoe seni budaya. Kon takembangkan nyoe seni Eropa, seni luwa, Eropa, Eropa, ha, kon. Nyoe seni budaya peninggalan nenek moyang. Harus didukung nyan. Pendapat Ogek tentang ataupun tentang masa depan Rafa'i Geleng Desa Seuleukak. Lôn Rafa'i Geleng Desa Seuleukak nyoe memang harus ditingkatkan dan harus takalon sama-sama, bèk tapiôh jaroe meunan laju, bah. Harus tabimbing sama-sama tanyoe. Nyan pih nyang saboh teuk nyan, aneuk-aneuk miet nyan, aneuk-aneuk muda nyang meunoe harus seumangat. Lagèe anggota Rafa'i nyang meunoe. Lagèe Adi Fajar Rizky, ngon Solom Muhammad Jalil, óh lheueh nyan Said Bustami, óh lheueh nyan Rahmat, Agus Tijar, lagèe Ulil Fajri, Yuli Fahrul, óh lheueh nyan Yuliadi, Putra, Satria Putra, Doni Satria. Nyan awak nyoe kiban lé beuseumangat nah, adak jeuet beutambah kompak lom. Kiban cara bila peureulèe duek-duek seupôt, duek-duek seupôt ramé-ramé nyan beubincang lé supaya beutambah kompak. Adak peulom jinoe awak nyoe ka tamong YouTube ah, channel YouTube nyan, channel News Official News ah. Nyan adak jeuet payeuk ju ah. Jadi deungon sama-sama tadukung, harus tadukung nyan bak channel peue noh? Netizen News. Netizen News Official nyan harus tadukung, beurayeuk laju dipeurayeuk aneuk-aneuk bansa geutanyoe. Salah satu jih aneuk-aneuk muda dari Rafa'i Desa Seuleukak nyan harus tadukung sama-sama nyan dari Aceh nyan. Bèk pikir dari Seuleukak, dari Seuleukak, awak Seuleukak mantong dukung bèk. Tanyoe mantong boh nyoe Aceh. Nyan Aceh Indonesia cit. Jadi tadukung mantong boh nyoe. Jadi harus tadukung dari Aceh sampai Indonesia, Sabang sampai Merauke, dukung itu anak-anak yang berseni budaya dari Desa Seuleukak, Kecamatan Bongkong Timur, Kabupaten Aceh Selatan, Provinsi Aceh, Indonesia. Harus kita dukung supaya dia bisa beranjak berkarya lagi untuk memperbesar seni budaya di Indonesia ini, memperkenalkan satu persatu seni budaya di Indonesia yang ada di Indonesia ini. Harus kita dukung. Jangan lupa like videonya, subscribe di Netizen News Official ya. Oke, itu saja dari saya. Pokoknya kepada seluruh anggota tetap semangat, tetap solid, kompak dan selalu berkarya.